Aaron, Captain Aaron, Captain Jack the Wagon, Baron, Captain David Clanton. David, I won't tell if you won't. Okay. And hello to the whole team at Anglers Resource. Okay. And I hope maybe my daughter Molly James is watching. MJ, I miss you very much. Oh, that's good. 今ビル社長、今回アングラーズリソースという富士の北米代理店の社長さんなんですけれども、今回実はアングラーズリソースの社員さんにも今回 YouTube のライブ配信のリンクをあらかじめお知らせしているので、今キャプテンアーロン、キャプテンジャックって今社員さんのお名前を呼びながらですね、マイクに言ってました。あとビル社長の奥様と娘さんと息子さんも本日は見てらっしゃるであろうということで今呼びかけしております。はい、そうです。アメリカのアラバマ州から参りました。全然質問あったらよくすのでどうぞ。はい。What time is in Alabama? It's 13 hours behind, so it's 8:25 in the PM. 13時間時差が日本より後ろになるので、多分今現在8時25分、昨日の夜8時25分になります。There, it's bedtime. 彼多分今ベッドタイムじゃないかって。He says maybe like this elementary school guy can wake up at like 8 and 9. Yeah, for sure. What do you think? Look okay? どう今のところ。OK? No OK? OK? Okay. Arigato gozaimasu. If you use a larger metallic thread, you can go more quickly, but it doesn't look as good when you're finished. 今もう一つアドバイスとしては大きいサイズのスプールのメタリックを使ってもいいんですけれども、やはり巻きがちょっと粗くなってしまうので、できたらやはりも小さいサイズ、大きいのでもできなくはないというアドバイスです。Difficult? Yeah, slow going, just slow. I may change colors here in a minute just so they can see the difference in threads. 今ちょっと手元が若干かなりバニッシングしながらなんですけど、やはりちょっとかなり今テンション張ってるので、今かなりゆっくりとさせてもらってます。And then when I'm finished, he's going to help me pull it off and we'll do the gold leaf version. ぜひ僕ね、実は役割が今与えられまして、この糸巻き終わったら一緒にね、竿を持って金箔貼ろうねって。お父様も見てらっしゃる。He's like, he envies the sign. He has a very important position right now. He is. He's very important. Yes. ありがとうございます。ありがとうございます。
ぜひ座ってください。全然お父様座ってください、ぜひ。よろしければね、座ってください。Dad is recording. That's fine. それパパ撮ってくれてる。Hey, can we take a picture? ぜひちょっと写真撮ってください、息子さんと。ありがとうございます。Dad constantly says he envies to the sign. Oh, me too. 彼も羨ましいと。もうビル社長自身も羨ましがってます。I think by the time he's my age, he'll be a much better rod builder than me. This one. 今ビル社長から息子さんが多分ビル社長と同じぐらいの年代になったら多分自分よりも相当技術が上のロッドビルダーさんになってると。はい。はい。ね、keep it up, keep working on it. はい。よろしければ座ってみていってください。Hey, Yumi, ask him if he'll do me a favor. Can he come in here and wave to America on the YouTube? なんかね、今アメリカ人のね、ビル社長のお友達とか社員さんとかご家族見てるから、YouTube のそこに向かってハローって手振ってほしいって。こんにちは。こんにちは。こんにちは。ありがとう。He's such a little guest. He's my best guest I've ever had. 今回息子さんすごいふみとに至っても今までのショーで一番いいゲストさんだと。Number one Japanese guest. やっぱ日本で一番ナンバーワンの今までゲスト。よかったね。どうぞ座ってください。ぜひぜひ。こんにちは。All right, so I'm going to start to tie it off so I can change colors just to demonstrate different colors. 今間もなく実は1色目が巻き終わるということで、この辺りで切って今2色目の糸を巻きたいと思います。We always put the tie off on the bottom of the rod away from the angler. 今切るポイントとしては、この自分の手前側に切るポイントを持ってきて、必ずちょっとこう遠目で切ってっていうのがポイントです。はい、サンプルが。
ぜひ。Okay. おお今切りました。Okay. I need your help. 助けてって。Are you strong? Can you pull that? Pull that out? ちょっと頑張って強い力引っ張って。はい。Oh, well done. Arigato. Oops, I left a little bit of a tag in there. One spot that didn't want to act right. Okay, now we'll try this color. 今1色目巻き終わって切って仕上げをしたので、今度2色目に入ります。What color is the second one? The second one is Fuji Prisma. I think it's number 1. It's either number 1 or number 3. 今2色目のちょっと質問をしたんですけれども、富士プリズマスレッドの多分1番目か3番目かの緑色の色になります。See the change? 違いが見えますか？色違う？あ、ぜひご質問あったら、はい。What kind of do you coat all above the thread? He's asking. It's very it's very clear and smooth. So do you Fuji Fuji epoxy. その上に富士のエポキシで固めてコーティングしてます。Is it for like a double one, right? Like 4 coatings. 4 coating? 4層塗りで、はい、2液のもの。Each coating very thin, but 4 coatings. 今4層塗りでなるべく1層かなり薄くして塗って固めてます。はい。Do you mix with like a 2 bottles of epoxy? はい。そうです。There's a bottle, there's a kit right here. この後ろの方の実は展示のところに1液2液の富士エポキシありますよね。ありがとうございます。そちらを使って今回4層塗りで仕上げております。ぜひご質問あったら質問してくださいね。Does not want to behave. すごいですね。途中から今見させてもらうんですけど、下地のこの模様になる元のこの網というか、はい、これは
ぜひぜひ聞いてみましょう。ビルさん、はい his father has question. Okay. And they joined in the middle of the show, so they didn't know like the very first base, the dragon scale. So how did you do that? Right. So it's a very large thread, size D or size E regular nylon thread. And you lay it out in a square 8-axis cross wrap. And I have a much more detailed instruction on the Mastering Rod Building YouTube channel if he wants to watch it. 今説明としましては、D のかなり太めのサイズでも最初に巻かせていただいてドラゴンスケールっていう巻き方なんですけれども、真四角になるようにもともと今回のショーのため事前に巻いております。ビル社長実は YouTube チャンネルしておりまして、マスタリングロッドビルディングで調べるとドラゴンスケールの巻き方っていうチュートリアルがありますので、もしベースから知りたい場合はよろしければそちらをご覧ください。But you basically take the length that you want the wrap to be. In this case, it's about 7 inches. And you mark the center of it. You measure the circumference of the blank at the center. Divide that by 8. Divided by 8? Yeah. Oh. And then you make a mark on all 4 axes, 0, 90, 180, 360 at that interval. Oh, very complicated. Oh, it's not that bad. ちょっと私でも今かなり難解な言葉が出たんですけれども、今回はデモショー用に7インチでドラゴンスケールをもともと構成してきて、今ビル社長は糸を適当に真ん中で区切ったわけではなくて、7インチを8分割して計算して、ここが今真ん中かなっていうところで今回計算して巻いているとのことです。ちょっと私も難解で7インチを割る8という計算ですね。Please tell him thank you for the question. お父様、すごく良いご質問ありがとうございます。It's hard tension? Yeah, high tension. And it's hard always and high tension. Yeah, it always wants to slip off the very high points where the threads cross, so you have to just keep packing it back over. やはりちょっと今回かなりテンションですね、かなり強めに張ってるので、やはり糸が次の段階にクロスすることがかなり難しくて、ちょっと今ゆっくりめにバニッシングしながらさせてもらってます。Thank you. 強く張る理由っていうのはこの模様をはっきり出させるというか、きれいに出させるために強く巻く。Oh, he has a very good question. What Okay. like the tension is very strong. It's because like you're estimated to be very beautiful finisher. Yeah, the more tension you use, the more you sort of see the facets in the low places, right? And it creates more of a dazzling visual effect. やはり今回すごく貼ることによって、仕上がりの美しさっていうところもあるんですけれども、今回プリズマスレッドでキラキラした糸を使っているので、貼りをより強くするとより輝いて
見える効果があるので、特に今回は強く貼らせてもらってます。はい。Some sections go easy and some sections are hard, right? やっぱりちょっと巻き方とか、まあね、その角度にもよるんですけれども、結構簡単にスムーズにいくときもあれば、今ちょっとゆっくり緊張しながらゆっくり巻くっていうところもありますね。So since we're at about half of our time for the demo, I'm going to go ahead and tie this off and let people look at it, and then we'll cut it off and do the gold leaf. もう今だいぶ8割ぐらいまで巻きとしては来てるんですけれども、今2色目が巻き終わったら切りますので、ぜひ皆さんにちょっとお竿を回しますので、ぜひお手元で今かなりテンション強く張ってキラキラを増しているっていうところを見てください。今2色目の糸を切ります。あ、出番ですね。はい。Well done. 上手って。So, 今ちょっと2色目の半分ぐらいまでいったので、ぜひ見てください。お手元で。はい。I gotta get my gold leaf. ああ、せっかくですね。OK です。ありがとうございます。ビルさん。はい。The visitor has a question for this sample, and when he touches, it's very thick coat and looks like the blanks looks very thick and easy to break apart. So, do you think is it like a breaking the rods? No, blanks. Because it actually has a lot of flexibility. It seems hard, but it flexes. これ実は硬く見えるんですけれども、同時に柔軟性もかなりあって、結構しなりやすいのも実は特性としてあります。And with Fuji Ippo, you can control how flexible it is with the mix ratio. 特に富士のエポキシってその混ぜ方によっていろいろ効果が変わるんですけれども、そのあたりをうまく組み合わせて柔軟性が出るようにしております。はい。はい。日本の竹が日本の手はね。はい。こういうところにできるんです。それ使うんですよ。He has a question. He's bringing the bamboo blanks, and can you do the thread guide wrapping on bamboo blanks? Yeah, you can do thread wrapping on bamboo blanks, sure. ぜひ竹竿にもできますと。はい。Yeah, you could do it with the easy bobbin and easy thread. You can use whatever thread も he しよろ wants. しければ、ガイドラッピングすぐ裏でデモやってるイージースレッドとかは特に修理でできますので、簡単に、はい、この後ろで実はイージースレッドのイージーボビン。You hold that for one moment. イージースレッドはスレッドが糸 I で left す my ね。gold leaf. I gotta go grab it. I'll be right back. 今ビル社長が金箔持ってきますので、ちょっと一旦離席します。お待ちください。戻ってまいります。Be famous. Here we go. 代わりに息子さんがちょっとお留守番ね。Yeah, sorry, I left one thing back here. 今イージースレッドとイージーボビンはI forgot something. ボビンですね。で後ろでイージーコーティングキットというところでそのエポキシですね。その固めるもののデモもやってるので、はい。ぜひよろしければこっちも見てまた戻ってきてもらっても大丈夫です。映っちゃってる。やった。映ってる。すいません、戻ってまいりました。Okay. Oh no! Did you break it? Okay. ありがとう。
Arigato. Okay, maybe this is the fun part. 今から一番楽しみなパートで金箔を貼ります。Okay. You pull. 持って、You pull it off. 剥がし You put it right here in the trash can. どんどん引っ張ってちょっと捨ててもらっていいですか？これもうステートです。デセです。これ使わないです。There you go. Okay. Okay. Very good. Very good. どんどん引っ張ってね。Yeah. Hi. It's much faster to take it apart. Very important role. Hi. Very important. Yeah. You're doing great. すごい上手。Good. ぜひ今から金箔を貼ります。よしければ。 All right. Good. One down. じゃあちょっと捨ててもらって、さあもう一回。Where am I? Okay. Thank you. I got you. I got them. Okay. Now gold leaf. So you can also do this technique over the same base wrap using metal leaf. You can use gold leaf, silver leaf, imitation gold leaf, whatever. Today we're going to be using a variegated gold leaf. So it's a gold leaf that exhibits different colors, not just one straight color. So in order to do this, go ahead. 今すごくビル社長も今回すごくいい素材を持ってきたっていうんですけれども、今 まさに今回ドラゴンスケールの上に金箔を貼るんですけども、当然普通のパターンの飾り巻きの上にも貼れますし、素材としては純粋な金箔でもいいし、銀箔でもいいですし、ちょっとフェイクの金箔でもいいんですけれども、実は今回特別に用意したのが、金箔は金�ppeでも見え方が結構角度によって違うものですね。ありがとうございます。Best guest ever. 本当に今までお迎えしたゲストで一番ベストだと。お父様ありがとうございます。Tell his dad I'd like to hire him for my company in Alabama. Can he go home and work at Angler's Resources? ちょっとアメリカンジョークなんですけど、よろしければ息子さんアメリカ連れて帰って会社で雇っていいかと。アラバマに。He says even not for job, it's real, and you can take him to hiring Angler's Resources. He's a very good worker. 本当にすごくお仕事できるので、ぜひ。So this is called gold leaf size. I don't know if you can see it under there. SIZE. This is just a gold leaf adhesive. You can buy this. I got this on Amazon. You can buy it anywhere they sell products for working with metal leaf. 今回ビル社長が gold leaf size. Like size. Like yeah. Size. Okay. Thank you. 今ビル社長が今回金箔を貼るための接着剤、今手元にあるのがゴールドリーフサイズというもので、アメリカでも買えるんですけど、実はAmazon.com でも全然仕入れができるのでよろしければ。So I'm just gonna brush it on. で今ブラシの上に接着剤を取って塗っております。It's basically an air drying adhesive. So it's like a glue that dries when you let it sit in the air.
特になんかドライヤーとか使わず空気乾燥で固まりやすい接着剤となっておりますので、今塗りながらプラス乾燥も若干兼ねている状態です。So I'm going to put it on heavy, and then I'm going to come back and remove excess. But I want to make sure every area is saturated before I remove the excess. 今現在ビル社長少し厚塗り風にしてなるべく全体的に接着剤がまんべんなく塗れるようにしてるんですけれども、一旦ちょっと厚塗りをして全体的に見て少し戻って後ほどですね金箔を貼るためにちょっと均等に塗っていくようにしております。Now that I've got it all the way saturated. さあ、今現在全体的に塗り終わりました。And try to remove excess. 今ちょっと塗り残しがある部分を今丁寧に仕上げています。Almost done. はい。I should have thought of this before. Can somebody grab us like a paper towel or a paper napkin, maybe? OK。I think it'll speed things up. なんかペーパータオルかペーパーナプキンかちょっと実は欲しいみたいであります。Sorry for all the noise. ありがとうございます。All right. Masaki will get in the paper towel and paper napkin. He's my favorite. あ、よろしければ、はい、サンプル見てみてください。Okay, so the way the size works is as it dries, it turns clear. So it's usually about 10, 15, 20 minutes. Once it turns clear, as it's white now, but once it turns clear, then you can apply the leaf. 今、だいぶ接着剤全体的に塗ったんですけれども、時間的には10分から15分後ぐらいに、今、白濁しているものが透明になっていきますので、透明になると金箔が塗れる準備ができたということで、ちょっとだいたい10分ぐらいですね、今、ちょっと置かせていただきます。気をつけて、これね、すごく、大丈夫、下がっちゃった。すごく繊細なパーツなので、ちょっと今気をつけてねと。You have a piece? 触ってみて。It's very light. Yeah, you can. So light. すごく軽いから息、ちょっとした息とかでも飛んでっちゃうんですね。なのでちょっと今取り扱い注意ということで。どうですか、色。Can you show it to everybody? So how it's different color? Can you walk it out there? あっちとかに持ってって、ちょっと持ってって、Go slow, go slow. そう、持ってったお兄さんとかにもぜひ見せてきて、でそのまま気をつけてね。今かなりやっぱゆっくり歩かないと
お、大丈夫かな。ぜひ見てみてください。結構薄いです。お父さんに見せる。わあ、He says it's such a very flat and it's like very, very amazing. Like angels' eyelashes. なんかね、ちょっと天使のね、まつげみたいな感じ。あ、大丈夫です。Here you are. Oh, thank you. You're welcome. あ、戻ってきて。Tell him thank you. ありがとうって。戻ってきな。So this is the not exciting part. We gotta wait for the size to dry. 今まではちょっとね、接着剤塗ったりとか糸巻いたりって結構面白いパートだったんですけど、ここが一番つまんない。ただ待つだけ。Should we blow on it? もうとにかく乾くまで待つだけなので、ここが実は一番つまんないパートです。Ask him if he has any brothers or sisters. 兄弟はいらっしゃいますか？ No? No. Very lucky. いいんじゃないって。Q&A? Question and answers? Yeah, if anyone has questions, sure. なんか待ってる間つまんないので、ぜひご質問とかあれば何でもいいですよ。ありますか？You have to wait until it's completely dry, right? Yes, until it turns clear. やっぱり透明になるまではやっぱ完全にちょっと待たないといけない状態ですね。And it will be very sticky, very tacky. You don't want to touch it. It'd be like sticky tape, right? 今現在だと、白濁色なので結構やっぱ粘り気もあってね、当然触りたくもないでしょってことで、ちょっと完全に乾くまで待つ。今一番ちょっとつまんないところになりますね。It's already starting to dry in a few places where it's clear. Once it's all clear like that, it's like we never put it on, and then we're ready to go. 今近くで見ていただくと、若干皆さん見て右側からですね、ちょっとずつやっぱ透明になってきてますので、これが全体的に回ってきたら貼れるよっていうサインになります。So there's many different types of variegated leaf, right? This one has stripes. So you can decide, do you want to put the stripes this way? Do you want to put the stripes this way? Do you want to put it on an angle? It's totally up to you. 今回持ってきた、金箔ですとちょっと若干ストライプ柄になってるんですけれども、貼り方としてはストライプを縦に貼ってもいいですし、逆にストライプを横に貼ってもいいですし、そこはもう皆さんの好みで縦に貼るか横に貼るかはもうお好きにどうぞ。Oh, it's starting to dry. 今だんだん少しずつ皆さんから見て右側からですね、やはりクリアな部分が広がってきているので、だんだんちょっと貼れる準備が整ってきた状態です。Speed it up, fan it. ちょっとであまり面白くないんで、ただ待つだけ、乾くのただ待つだけなんで、ちょっとね乾かしますねと。This is literally like watching paint dry. You see how quickly it's already starting to clear up? I'm painting it. 今ちょうど仰いでるので、乾いてくるタイミングが少しずつ早くなってきてます。ぜひよろしければ座ってみてください。乾いたら金箔を貼ります。Oh, it's okay. 持ってていいよって気になるね。
I told him to that he can keep grabbing it. Yeah, that's his piece. He can keep it forever. もしよろしければ持って帰ってくださいと。Father is very considering if he has it until he gets home. It's very like fluffy. It's very sensitive material. That's okay. There's more where that came from. 大丈夫です。世の中にはいっぱい溢れてますので、家にもしついてなくたとしてもね、手に入りますよと。So tell him a piece that size is about 62 million yen. 今ちょっとジョークなんですけど、これ今彼が持ってらっしゃる62億円だと。時価総額。ジョークです。Okay, you see it's going clear. 今ね、ちょっといろいろお話ししてるところで、だいぶ透明の部分が広がってきて、乾いてきてるなっていうところが見えております。乾いてきたね。We were just about there. That was pretty fast. 最初お話しした時だいたい10分から15分ぐらい乾くまで時間かかるっていうことだったんですけど、今仰いでることによってかなりスピードアップしてだいぶ想定よりも早い時間で乾きそうです。Almost there. だいぶ完全に乾いてくるタイミングが近づいてきてます。もう少しかなというところですね。Gesundheit. Bless you って言われたら実はね、Thank you っていうのが Thank you って。You're welcome. ちょっと日本語にはないやり取りなんですけれども、ちょっと私が咳した時 Bless you っていう風にちょっと God bless you ですね。ちょっと神から祝福がありますようにっていう言葉をよく言うんですけど、そういう時はだいたい Thank you ってありがとうって返すのをちょっと今言わせてみました。すいません。So now we just want to be very careful. My hands are very clean. You can use your hands if they're clean. You can use a foam brush, or they make brushes just for the application of gold leaf. It's almost like a makeup brush, a very soft bristle brush like you use for your cheeks, right? But we're going to put it on. We're going to start on the top, and we want to cover the whole thing on the top. And if we have any seams or anything, it'll be on the bottom. And we will probably have a few cracks in missed places, but I'll show how we go back and fix that. これから実は金箔を貼るんですけれども、まず注意点としては、手が綺麗な状態であるっていうところですね。で、あと貼る部分は基本的に一番上からになります。で、貼った後に、今からお見せするんですけれども、女性が使う、メイクアップのブラシですね。結構ぐらい柔らかいものとかも結構おすすめです。Not that I wear makeup. Most of the time. で、当然金箔貼った後にちょっとカスとかが出るんですけど、その掃除の仕方ですとか、当然ムラが出るので、今そのあたりはやりながら見せさせていただきます。When you first put it on like this, the foil looks very, very bright. But when you put finish and sealer on it, it will mute down to like that kind of a color. 今現在貼っているものはかなりキラキラ度が強く明るく見えるんですけれども、ここから徐々にプロセスを進めることによって皆さんがこの右側のちょっとオーロラ虹みたいな形のぐらいのトーンにトーンダウンしていきます。
And so everywhere that foil will stick, I'm going to put foil, and everywhere it's covered, it won't stick, right? 今現在ちょっと指で舐めしてるんですけれども、なるべく貼り残しがないようにこれちょっとしたカスとかもなるべく小さいところに貼って全体的に今鳴らしております。はいはいはい。はい。And I'm just kind of tapping it down with this rolling motion, which takes wrinkles out, makes it very smooth, as long as your finger is clean and not sticky. やっぱその一番最初に言った注意点として手をきれいにしてくださいっていうところなんですけど、今現在実はただ押してるだけではなくてシワとかも伸ばしてなるべくこう均等に力がかかるようにしてるので、だからまずやっぱ手はすごくきれいっていうのは重要です。It's very light, so I can just clean up with a piece of tape. 今下の方にねちょっとカスが落ちてしまったので、今現在ちょっと作業場をきれいにさせてもらってます。And this is a very coarse brush, like a glue brush. And I'm just going to scrape off any excess, right? So 今ブラシを取り出したんですけど、先ほど申し上げた通りの、ちょっとメイクとかに使いそうな感じの柔らかい素材のブラシですね。そちらで今現在もう少し細かい部分のところの貼り付けを行っております。Okay. Shake. 振ってもらってもいいですかYou feel it? Think we're ready? Ask if you can feel it shaking in there. いけるかなはい。だいぶ今頑張ってね、ゲストの子が振ってもらってますけど、いけるかなOkay. Ready? 大丈夫？準備できた？はい。はい。Okay. ありがとう。This is going to be like a magic trick. It's going to darken a lot. 今から実はですね、イリュージョンマジック始まります。かなり明るく見えてる部分が塗ることによってトーンダウンするので、ぜひイリュージョンを見ていってください。This is called gold leaf sealer. And you can also use color preserver, which is something we use in rod building all the time. 今やってる工程としては、金箔シールですねというやり方になります。もちろんカラープリザーバーですね、色の保存剤使ってももちろんできるんですけれども、今回はゴールドリーフシールという手法で仕上げております。People may be wondering, Yumi, what real seat this is because I've never seen it before. It's one of the brand new TCH seats from Fuji, specifically designed for slow pitch and vertical jigging. Just released at this show. 今塗ってる間に一つご紹介なんですけど、今お手元にありますリールシート、なかなか見慣れないと思うんですけど、富士の新商品2024年に出たばかりのジギング用の TCH になります。よろしければこの奥の方のコーナーに
So all I'm trying to do is make sure I have a good even coating everywhere. I don't want too much, but I want to make sure I don't miss any spots. 今やってる作業として重要なことは、厚塗りしてるように見えるんですけれども、まんべんなく塗って、なるべく塗り残しないっていうところもなんですけど、そこまで厚くなりすぎないような層で塗ることがかなり重要です。That's it. Now, normally what I would do is let this dry for 24 hours, and then I'm going to do tie-off wraps, put on a decal or a logo or anything like that, and then you're all done. Then coat it with epoxy. I usually find it takes at least 2 coats, sometimes as many as 3 or 4 coats, to get a level glass-like finish. Oh, that's good. 今現在ですとちょっとショーなのであまり時間は限られてしまってるんです。通常ですと、ここから24時間乾かして、その前後とかに少しポイントになるアクセントですね、トリムを入れ、カバーを入れたりですとか、あとはその自分のロゴをその上からつけたりですとか、エポキシでコーティングをして最終的に仕上げるという工程があります。I'm going to move it out so people can see it. Okay, can you undo the clamp? This here? Perfect. はい。 Thank you.今ちょっと皆さんのお手元で見えるようにちょっと調整しております。よろしければ近くで見てください。Oh, arigato. Arigato. It's okay. That's it. Okay, so tell him he can watch the Easy Thread demo over here. This is all he needs to wrap his own rod. どうぞって。お父様よろしければ今回手伝っていただいたのでイージーボビンとイージースレッド、はい、差し上げますので、この後ろよろしければ皆様イージーシリーズのですねガイドラッピングとかリペアですね、修理のデモもやっておりますので、よろしければご覧ください。Oh, you're welcome. You're welcome. Thank you for your help. Can I get a hand from my assistant? Hey. ぜひ今回ね手伝っていただいたので拍手お願いいたします。Hey, you want this? これいる金箔。Yep. Okay. Good? Yes. Hi, YouTube. We'll see you in about an hour and a half or something. I don't know. How long? When do we go next? Hour and an hour. 1? Yes, 1:30. We'll see you at 1:30. 1:30. A little more than an hour. 今実はファーストセッションがちょっと終わったんですけど、もしよろしければ、13時半から第2セッションでまた別の飾り巻きしますので、よろしければご覧ください。どうもありがとうございました。Oh, arigato. And thank you to Yumi, my lovely assistant and translator. No problem. No problem. That's my pleasure. She makes it look easy. 手伝ってくれてありがとう。もしよろしければ近くで見てください。金箔の飾り巻きいたしました。
じゃあ、ははい。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。Yes, they are actually like right now they're practicing for the guide wrapping. So and they're taking the products and they just like have like the food and then they're wondering and I'm thinking, What guide wrapping you mean? oh no, guide wrapping first and then like they're thinking they're